Hola amigos queridos, hoy vamos a hacer un pequeño experimento. Obviamente todos los experimentos que hacemos o que yo les muestro acá son opcionales, no es obligatorio hacerlos. Lo que sí es obligatorio hacer es que si los hacemos tiene que ser bajo la supervisión de un adulto responsable. Bien, para este experimento, ¿qué vamos a necesitar? Bueno, primero que nada este experimento es para mis alumnos de tercer grado, pero también voy a publicar el videito para las otras aulas para el que lo quiera hacer. Y vamos a necesitar una botella y un globo. El que no tiene globo, también se puede usar una bolsa, ¿ok? Entonces necesitamos una botella a la cual la vamos a cortar por el medio, por ahí, y también le vamos a cortar acá la base, mirá. Por ahí justo hay una liñita, yo lo marqué en negro, pero incluso se ve en la botella, tiene una liñita por ahí. Yo ahora la voy a cortar con una herramienta que yo tengo, pero bueno, acá voy a necesitar la ayuda de un adulto responsable. Yo tengo una herramienta especial para cortar botellas, porque cuando tengo que hacer este trabajo en el colegio y tengo que cortar muchas botellas para los alumnos, uso una herramienta especial. Así que bueno, es esto que usan los que hacen electrónica, lo usan para soldar. Yo lo uso para cortar botellas, le cambié ahí la punta, le puse una punta filosa. Así que bueno, voy a mostrar, le voy a cortar una botella para que vean. Muy bien, acá ya cortamos la botella. Esto estaba así, ahí, y esta partecita estaba acá. Entonces esta partecita de abajo no sirve más, la puedo tirar. Me voy a quedar con esta parte. Esto estaba así. Lo que tengo que hacer es ahí, y va a encastrar justo así, tac. Y lo último que faltaría hacer es un huequito por acá, por ahí, ¿no? Le voy a hacer un huequito acá. Esto que yo hice con esta herramienta, obviamente ustedes lo pueden hacer con una tijera, ¿no? Siempre con la ayuda de un adulto responsable. Entonces, acá tengo una que yo ya tenía hecha, porque acá nos falta hacer una cosa. Es, todo esto que está acá, esta parte que sobra, la tapa de la punta de la botella está por ahí. Me sobra todo esto. Yo tengo que recortar esto. Tengo que recortar, ¿sí? Con una tijera, acá ya sí con una tijera. Recorto el exceso. Para que la punta de la botella ahora me llegue casi al mismo nivel o sobresalga un poquito. Una vez que termino esto, ya puedo usar mi corneta. Y se usa así. Agarro una bolsa, puede ser un globo, el que tiene un globo usa un globo. Lo pones ahí atrás. Así, que quede bien tirante esa parte ahí, bien tirante, y luego soplo por el huequito. Bueno, este es un experimento que no le gusta mucho a los padres porque hace mucho ruido, pero bueno, la ciencia a veces es ruidosa. Bueno, voy a ir a buscar unas cositas que tengo ahí en mi habitación para decorar esta bubucela. Ahí vuelvo.
Acá quedó la bubucela decorada. Le puse un globo. Acuérdense que se puede hacer con una bolsa también. Y bueno, vamos a ver cómo suena ahora decorada y toda con el globo. Tiene otro sonido, un poquito más grave. Bueno, no vuelvan loco a sus padres con la bubucela. La bubucela se toca en el patio. Así que bueno, nos vemos.